Madam, misie, mersi pou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou gete ansam. De gran rival pou lor terin taler pou kar final FA Cup, match ki ou pou kapav swiv an direk lor MBC 11, MBC HD ek osi atraver nou aplikasion MBC Play ek laplikasion Canal Plus. Nou pou koz osi bann pri legim, pri sertin legim inn koumans bese, nou finn zwenn planter ek marsan. Rodrig pe prepar li akeyir lordinasion Monsegner Michel Moura. Boukou Morisien inn pran lavion pou al laba. Nou amenn ou dan koulis preparasion. Ek deor, pou evit zwenn ar bann zanimo sovaz lor sime lekol, enn ONG inn donn bann zanfan bisiklet dan Zimbabwe. Levennman de sa dimans la, sok de kar, la FA Cup ki opoz de gran rival dan Old Trafford ki sa match la pou zwe, Manchester United versus Liverpool pou pas an live lor MBC Sports 11, MBC HD ek lor chaîne Events de nou aplikasion mobile MBC Play. Bann Morisien pe prepar zot a viv sa sware foutbol la avek MBC ki pe koumanse 19h30 sharp. Ena ankor rapel, dernie fwa ki Manchester ti zwenn Liverpool, nou finn gagn bann reaksion. Azordi swar, leksitasion o maximum parmi bann siporter morisien, alorski Manchester United pou afront Liverpool dan enn match ki pou sirprenan. Avek enn rivalite ant sa de lekip la, bann siporter morisien divize lor zot pronostik. Mwa, mo lekip prefere, se Liverpool, e enn rekonpans pou bann klib, se bann zenn zwer. Liverpool bat enn 3, 4, 0, sa. An tourn Liverpool, ka gagne. Sa 3-1. An 3-1, 3-0. Manchester pe zwe home, mo panse dan Old Trafford, li bizin bat li 2-1, si pa 3-1, si pa, swa 1-0. Manchester, li ena enn sel koup pou li la, FA Cup. Mo panse li bizin travay for, parski selman li inpe difisil pou bat Liverpool. Liverpool extra for kot li ete la. Mwa mem fan Liverpool, mo kontan li gagne. Wi, li fini pran enn koup, li pran deziem koup. 3-0 Liverpool. Draw match, apre prolongasion Manchester. Skor 2-1 Liverpool. Liverpool 1-0. Mwa, mo enn fan Liverpool. Liverpool bizin gagn 3-1. Sir Liverpool 3-1. Kalifie, nou pe gagn koup la tou noumem. 100 an de sela, bann la pe dir avan li perdi sa FA Cup lor so laplenn, inpe difisil. Selman Liverpool, enn bon lekip, pa dir mo respe li. Me selman kan li ti bizin, la, kan li ti bizin bat Manchester, pa sir si pou bat li la. Eski ki ti bizin bat li la? Parski de kout lor Old Trafford, pa fasil pou Liverpool bat Manchester la. Difisil pou li la, la. Mo trouv enn viktwar Manchester. E pa pou enn bel skor, me li pou 2-1. Mo krwar bien ki zordi pou ena enn defet Liverpool apre konbien tan. Ant Manchester e Liverpool, enn fans Manchester United, mo panse 2-0 nou kapav gagn zordi. Manchester, selman komie mo pa kone. Mo zis siport Manchester. Mo panse Manchester pou gagne akoz 1-0. Manchester. Liverpool avek mo misie. Mo misie Liverpool. Mwa, mo predir 2-0. 2-0 Liverpool. Ah, ben non, ben Liverpool, pa dir Liverpool. Liverpool pou gagne. Liverpool pou gagne, sa mo dir ou la. Hein? 2-0. Ah, Liverpool pou gagne 2-0. Ah. Kar final FA Cup pe gagn tou latansion bann amater foutbol. Zot finn prepar zot pou viv enn nouvo paz sa saga la dan loptik ki zot lekip favori pou mark listwar ankor enn fwa. Anou koz pri bann legim aster, brinzel, sousou, konkom ou ankor ziromon. Pri de sa bann legim la pe an bes. Nou pou amenn ou dan bazar kot nou lekip inn ale. Oberzinn, sousou, konkom ou ziromon, bann pri sa bann legim la finn bese. Se seki nou finn note dan bann ti bazar sa dimans la. De dernie semenn, legim fini bes lamwatie. Semenn avan, brinzel ti ziska 125, li ariv 40 roupi. Mem kom ariko, karot, piman, piman, lot 700, 800, vinn 200 roupi lale. Touzour inn bese inpe. Legim, bon, se enn item perisab. Azordi la, mo'nn pran ziromon, mo'nn pran ariko. Kote bann planter, nou finn aprann ki bann legim filan, zot bien rezistan a bann kondision meteo. Lalia normalman, li pli fasil pou nou, e samem ki pli bese, get sousou ti 100 roupi, e la li vinn 30 roupi, e konkom osi ti ase ser, e la li revinn lor pri normal. Si ou get plantasion la, ou trouve enn parti gran e enn parti tipti. Bann gran la, bann premie plantasion ki nou ti fer, ki'nn sape. Kot ou trouv bann mwayin la, la, Sa nou replante apre kan li fini nwaye. Bann lisou pou aste la, enn fey ver, yer mo'nn trouv dan bazar 125 roupi, me bann plise blan la, sa pe vann ziska lor 80. Brinzel li'nn bese. Dan bazar, ti pe vann 30 roupi, mem 25 roupi. Sousou la si, li'nn koumans bese. Finn prevwar enn pri relativman konstan pou lisou ek karot dan bann semenn ki pe vini avek enn letan favorab, selon bann planter. Bann santenn Morisien ti dan tradisionel garden party a lokazion fet nasional. Parmi bann invite, du couple Roopun, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam, Kobita Jugnauth, enn apremidi ris an rankont pou le chef du gouvernement tre solisite. Tradision finn renouvle apre 4 an. Bann zardin State House, abiye o kouler kadrikolor, finn akeyir bann nonbre invite pou garden party. Enn fet ofer par State House pou selebre lafet nasional, ek zot ti nonbre ki finn reponn a linvitasion. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth ti parmi bann invite. Zot finn et akeyi par Prezidan Prithvirajsing Roopun ek so madam Sayukta Roopun. Pandan tou lapremidi samdi, sef gouvernman finn res konstaman solisite par lafoul ki ti laba. Sakenn ti anvi esanz kelke mo oubien gard enn souvenir garden party okote Premie Minis. Nouvo Miss World, aktielman dan pei pou kelke zour, ti osi de lafet. Bann zenn ek mwin zenn finn anvi imortaliz sa bann moman la dan le kad idilik State House pou bann selfie ek foto an konpagni Premie Minis. Ti ena osi bann moman de fierte pou selebre lafet nasional, fierte du parkour realize par lanasion morisienn, bann progre akonpli tant o nivo personel ki dan bann domenn ekonomik, sosial e kiltirel. Sak invite finn viv bann moman konvivial, e sa ziska depar koup premie ministeriel. Selebrasion fet nasional non selman a Moris, me osi dan plizier lezot pei, kouma dan Kanada, kot nou bann konpatriot ti zwenn dan Toronto, dan mem lelan patriotism. Otour O Komiser Mahen Jhugroo, le Motherland inn rezone. Pou reafirm zot atasman a kadrikolor e pou exprim fierte de bann orizinn morisienn, zot ti nonbre dan sa sware la dan Toronto diran lasemenn. Dan so diskour, O Komiser Mahen Jhugroo finn met laksan lor leritaz kiltir morisienn ki tou ladiaspora ena an komin atraver lemond. Li finn transmet bann meyer ve Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth a tou bann Morisien ki etabli dan Kanada. Let me start by extending the warmest wishes from the Prime Minister of Mauritius, Mr. Pravind Kumar Jugnauth, to the Mauritian community in the Greater Toronto Area and all our friends in Canada. I feel truly privileged to be part of this beautiful celebration of moments of unity in the Mauritian community here in Brampton, Toronto. I encourage you to keep the same level of engagement that binds us together as a Mauritian community, living side by side with our peers in peace and harmony. Long live the Republic of Mauritius and long live Canada. Mahen Jhugroo finn rapel bann progre ki Moris finn akonplir, sirtou apre pandemi Covid-19. Gouvernman ek lepep morisien ansam finn kapav remont lapant, avek notaman enn to krwasans ekonomik 6,9% an 2023. Gouvernman finn met laksan lor konsolidasion welfare state, afin ki donn enn meyer kalite de vi a tou bann Morisien. Sa fet la finn deroule dan lazwa kot tou bann Morisien finn zwenn e kot bann artis finn interpret bann morso inoubliab an bhojpuri ek sega. Ena dimoun telman mark ou ki ou swiv zot. Partou kot linn pase, Leper Michel Moura inn mark leker bann parwasien, telman ki pou so ordinasion, bann zom, bann fam ki'nn fer le deplasman pou sa ordinasion dan Rodrig la, a lokazion de sa seremoni dordinasion episkopal la, plizier personalite pe al Rodrig, don le Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Li finn mark so prezans opre bann parwasien kot linn pase. Pou so lordinasion, zot pe fer deplasman depi Moris pou al zwenn li. Leper Moura, li koni kouma enn gid pou sakenn sa bann zom ek sa bann fam la. Nou isi, nou pe fer enn gran motivasion pou al Rodrig pou le 19. Ena plis ki enn vintenn dimoun pe deplase. E pou nou, sa se enn devwar pou nou, anver Per Moura. Li vinn dan parwas isi, be, sa zour la, ti enn lazwa extraordiner. Me depi li met so lipie la, be, sa, li toultan akonpagn nou. Enn pret lafami, se toultan, kan nou apel li, li la, dan nou bann reynion, li prezan. E se pou sa ki nou pe fer deplasman, nou pe al akonpagn li dan so ordinasion. Isi, kan li ti dan laparwas isi Sin-Sover, li finn ed mwa pou mo kapav rant dan lakominion Lazar, e osi li bien akonpagn bann zenn pou larout de Lwes. Zour ki li ti vinn dan laparwas, mem zour Leper Piat ti amenn li dan bann kartie, kot nou, sak kartie, nou ti al, li ti fer lames e anmemtan, li ti vizit bann kartie ek bann malad. Li enn gran personaz dan nou lavi koup sirtou, parski depi an 2008, li akonpagn nou dan lekip Notre-Dame. Sirtou, li ed nou o nivo nou fwaye. Pou mwa, Per Moura, se enn om enb, an tout imilite, enn om drwa osi. Fer deplasman, se Per Michel, li bien ed nou dan nou lavi de koup, kan nou ena nou bann reynion, tousa. Pou mwa, se enn lazwa pou al asiste so ordinasion e pou dir li osi mersi pou ki inn res la, ki inn touzour avek nou dan le bon e le move moman. Le 19 mars, Leper Michel Moura pou ordone viker apostolik Rodrig. Pou sa seremoni la, Monsegner Michael Duron pou fer le deplasman a lil Rodrig an konpagni d'enn delegasion. Alor, mwa, mo krwar zot vini dir bien lamitie ki nou'nn tise ofil dezane e ki, pou mwa, mwa bien kontan ki zot fer mwa sa loner de pouvwar et prezan e vinn priye avek mwa, pou demann bann gras Bondie, pou mo kapav gagn enn friktie minister antan ki evek a Rodrig. Alor, mo tre rekonesan anver tout se personn ki pe donn zot mem lemwayin pou kapav partisip avek mwa dan enn mem kominion. Seremoni ki ou kapav swiv lor MBC 2, lor paz Kapav. Le viker apostolik Rodrig pou asim so bann responsabilite zour so ordinasion. Se an desam ke Lepap Franswa ti nom li. Mo konsian de la mision, me anmemtan, kouma dir, mo ena boukou, boukou konfians dan Lesegner, parski kan li apel kelkin, li touzour donn li lemwayin pou kapav akonplir mision ki li pe demann li asime. Alor, kouma dir, kouma mo deviz dir, mo vreman met mwa, remet mwa a la gras de Die. Se le 6 out 2006 ke Leper Moura ti ordone pret, li finn ofisie kom viker Sin-Sover Bambou ek Saint-Cœur de Marie, Petite Rivière. Li finn et nome omonie de la Jeunesse Ouvrière Chrétienne an desam 2010. Li nome administrater dan parwas Sacré-Cœur, Rodrig, e a so retour, li finn al parwas Sint-Espri dan Bel Air. E dan mem lelan, anou al Katedral Sin Gabriel pou get kouma Komite Santral sarze preparasion lordinasion Monsegner Michel Moura pe regle bann detay avan mardi. E pa bliye ki Monsegner Duron pou la, zanfan, dimoun, tou dimoun inn pare pou sa gran zour la. Bann sante polifonik, bann sante tipik de Rodrig, Moris ek ayer, dan Katedral Sin Gabriel, sou oulet Chantal Baptiste, 300 koris pe ansenn avek presizion seki zot finn repete depi plizier semenn. Katedral pou akeyir sa 19 mars la, seremoni ordinasion episkopal Monsegner Michel Moura. La, nou pe fer enn repetision zeneral kot nou pou donn zis enn avangou kouma laseremoni de lordinasion episkopal de Monsegner Moura, kouma sa pou pase. Koumsa, kan si ena bann ti sousi ki nou regle zordi, pou finaliz tou seki nou pou fer par rapor a lordinasion de mardi. Antretan, bann pret pe konserte avek nouvo levek. Pou Monsegner Michel Moura, tou inn pre, li pe afis so satisfaksion kanta travay kolosal ki finn fourni par tou dimoun pou sikse sa levennman la. Mo plennman satisfe de tou bann preparatif ziskisi. Tou pe pas exakteman kouma nou ti pe prevwar. E donk, se sirtou boukou de zwa e de boner de se retrouve avek tou se moun la ki inn inplike depi enn bon bout tan e ki, kouma dir, la nou pe avanse dousman, dousman ver le some de tou seki nou prepare. Donk, nou trouve ki sa pe al dan le bon sans e mo sir ki le zour de lordinasion, sa va tre, tre bien se pase. Deor, Jérémie pe donn bann dernie direktiv a sinkantenn anfan de ker ki pou epol bann kire. Zot pe pofinn ritiel lalitirzi. Tou bann ti detay inportan. Avek bann anfan de ker, zordi nou pe pofinn lalitirzi, tou bann moman kle kot nou bizin, bann anfan de ker bizin fer leservis. Ek zordi nou pe pofine, nou pe gete ki bann detay nou bizin azoute, retire, pou nou kapav fer nou servis bien kouma bizin. Bann parwasien pe travay dir pou ofer enn zoli seremoni a Monsegner Michel Moura, bann fidel ek bann invite. Enn seremoni ki zot dir bizin alaoter dimoun ki li ete, enn dimoun eman, pasian ek inb pou bann dimoun ki kotway li. Apartir le 1er avril, tou bann ki benefisie enn pansion gouvernman pou gagn enn ogmantasion, se seki Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dir dan so mesaz a lanasion dan kad fet lindepandans. Plizier kategori bann vie dimoun konserne par sa ogmantasion de 2500 la. Nou interes nou partikilierman a bann 70 an e kategori 89 an. Nou finn zwenn enn koup Toul Kanon ki res dan Cap Malheureux. Anou get sa ansam. Koup Toul Kanon de Cap Malheureux, li pe fet sa lane la so 52e aniverser de maryaz. Sa koup la pe partaz zot twa avek zot peti zanfan ki zot pran swin zotmem. Narainsamy Toul Kanon, 75 an, ek Jogini, 70 an, zot bien kontan fas a logmantasion zot pansion vieyes. Enn ogmantasion ki finn anonse par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou vinn an ed a bann personn aze lor de lafet nasional. Apartir di mwa prosin, pansion Narainsamy pe pas de 13 500 roupi a 16 000 roupi e sel de son epouz de 12 000 roupi a 14 500 roupi. Sakenn pe benefisie d'enn os de 2500 roupi. Ainsi, le montan li ariv a 30 500 roupi. Ek sa ogmantasion la, be avan nou pa ti kapav ramase kouma aster-la, ek sa ogmantasion la nou kapav ramas enn ti kas pou pli tar. Be la, nou pansion finn ogmante par 2500, de dimoun finn fer 5000. Mwa, mo pou gagn 16 000 roupi, mo madam pou gagn 14 500, toulede kas ansam finn fer 30 500. Li ase elve. Li enn lamone, ase ti zanfan res ar mwa. Li enn lavantaz, nou kapav fer kiksoz pou li. Li ena bizin pey so lekol, bizin pey so vann, pey leson. Be lamone pa ti ase mem. La nou gagn ti kas anplis. Be nou kapav fer kiksoz lavenir. Sa koup la pe anvizaz realiz plizier proze avek sa ogmantasion la, parmi lekel le swe pou vwayaze. Mo lakaz mem bizin fer renovasion. Me sa bizin kont enn larzan. Alor kouma mo televizion an pann, komie tan mo kapav aste enn televizion? Mo demann ki sa ankor pou aste. Me toultan nou ti ena enn rev, nou al ansam, nou al Lafrans, nou vwayaze, nou pas enn bon moman, kote apre nou vini. Logmantasion pansion vieyes, li inskrir li sandout dan volonte gouvernman pou amelior kalite de vi de nou bann ene. Kom se leka pou koup Toul Kanon, zot kapav dezorme profit davantaz de zot bann ane de retret. Ek deor dan Zimbabwe, bann zanfan inn gagn bisiklet pou evit zot zwenn ar bann zanimo sovaz. Boukou zanfan e boukou fami dan laper e souvan zot retrouv zot dan difikilte ek enn bisiklet permet zot retourn lakaz trankil san zwenn bann zanimo sovaz. Anou get nouvel letan aster, previzion pou bann prosin 24 er, pou ena bann avers demin apremidi, tanperatir li pou varye ant 26 ek 28 degre, lamer li pou for andeor resif avek bann vag 2 met 50. Mare ot 23h28 ek demin 23h59, mare bas demin 17h10. Soley inn al kouse 18h23 ek soley pou leve demin 6h13. Mersi ou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.